Welcome back to my YouTube channel. So আজিৰ ভিডিঅ'ত আমি ল এন্ট্ৰেন্স এক্সাম প্ৰিপাৰেশ্যনৰ সেট 3 চাম। আগতে আমি দুটা ভিডিঅ' অলৰেডি আপলোড কৰিছো, তো এইটো হ'ব সেট 3 আৰু ইয়াতে আমি 25 ইম্পৰ্টেন্ট কুৱেশ্যনছ আনিছো, যোনটো লিগেল ৰিজনিং আৰু ইণ্ডিয়ান কনষ্টিটিউশ্যন এণ্ড জেনেৰেল নলেজৰ ওপৰত। তো অলপ আমি চাওঁ এটা এটাকে। ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যনটো আমি ৰাখিছো, হু প্ৰিচাইডেড অভাৰ দ্য ফাৰ্ষ্ট মিটিং অফ দ্য কনষ্টিটিউশ্যন এছেম্বলি। ইয়াৰ অপশ্যন চাৰিটা আছে, এ বি চি ডি। পৰীক্ষাত এনেকুৱাই থাকিব। ইয়াৰ কাৰেক্ট এনচাৰটো হ'ল অপশ্যন বি, ডক্টৰ শশীনন্দ সিনহা। কিয় হয়? হি ৱাজ দ্য ইণ্টাৰিম এণ্ড টেম্পৰেৰী প্ৰেচিডেণ্ট বিফৰ ডক্টৰ ৰাজেন্দ্ৰ প্ৰসাদ ৱাজ ইলেক্টেড এজ দ্য পাৰ্মানেণ্ট প্ৰেচিডেণ্ট। এক্সপ্লেনেশ্যনবিলাকো চাই ল'ব, সেইকাৰণে মই লিখি দিছোঁ তলত। আৰু ভিডিঅ'টো যাতে সৰু হয়, সকলোৱে চাবলৈ সুবিধা হয়, সেইকাৰণে মই ইমান হেৰি নকৰোঁ, মানে সেইকাৰণে তলত এক্সপ্লেনেশ্যনটো লিখি দিছোঁ কিয় হয়, আৰু এনচাৰটোও লিখি দিছোঁ। তো মই অলপকৈ ওপৰৰ পৰা বুজাই যাম, আপোনালোকে ভালকৈ চাই ল'ব নিজে অলপ। আৰু ভিডিঅ'টো প্ৰথমৰ পৰা শেষলৈকে চাব। ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে লাইক কৰিব। তো নেক্সট আমি সেকেন্ড কুৱেশ্যন যদি আমি চাওঁ, which part of the Indian Constitution is known as the Magna Carta of India? কোনটো পাৰ্টক কোৱা হয়? পাৰ্ট 3 কোৱা হয়, যোনটো ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ হয়। কিয় কোৱা হয়? This part contains the essential civil liberties guaranteed to all citizens similar to the English Magna Carta. ইংৰাজসকলৰ যেনেকৈ মেগনা কাৰ্টা আছিলে, চেম একেদৰে ইণ্ডিয়াৰো। The concept of judicial review in India is inspired by which country? Concept of judicial review, ইণ্ডিয়াৰ যিটো জুডিচিয়েল ৰিভিউ আছিলে, যে জাজে যে ৰিভিউ কৰিব কিবা এটা কাম, সেইটো ক'ৰ পৰা ইনস্পায়াৰ হৈছিলে, কোনটো কাণ্ট্ৰিৰ পৰা? US এৰ পৰা হৈছিলে। কিয়? The power of the courts to examine the actions of the legislative and executive branches is a feature borrowed from the American Constitution. How many members are nominated by the president to the Rajya Sabha? কিমান মেম্বাৰ্ছক কৰে? 12 members. কিয় কৰা? The president nominates 12 members who have a special knowledge or experience in fields like আৰ্টত আছে, বা কোনোবা লিটাৰেচাৰত আছে, কোনোবা ছায়েন্সত আছে, এণ্ড কোনোবা ছ'চিয়েল ছাৰ্ভিচত আছে। সেইসকলক কি কৰা হয়? নমিনেটেড কৰা হয়। তাৰপিছত নেক্সট 5 নম্বৰ দি চাওঁ, ডি জিঅ'ৰ মিনছ, এইটো মানে কি হয়? এইটো মানে হ'ল বাই ল। এইটো এটা লেটিন টাৰ্ম হয়। ইয়াৰ মিনিং হ'ল ৰাইটফুল অৰ বাই ৰাইট একৰ্ডিং টু ল, অফেন কন্ট্ৰাষ্টেড উইথ ডি ফেক্ট, মানে বাই ফেক্ট। কেতিয়াবা ডি জিঅ'ৰো থাকে, কেতিয়াবা ডি ফেক্টৰ থাকে। তো এইটো টাৰ্মৰ লগত মনত ৰাখিব। নেক্সট আমি যদি চাওঁ, ওপৰটো অপশ্যন এ আছিলে বাই ল। which body is known as the guardian of the constitution? কনষ্টিটিউশ্যনৰ গাৰ্জিয়ান কোনটো বডিক জনা যায়? চবে জানে, সুপ্ৰিম কোৰ্ট হয় এইটো। Supreme Court has the power to protect and interpret the constitution and strike down laws that violate it. Supreme Court ওচৰত কি থাকে? পাৱাৰ থাকে এইটো প্ৰটেক্ট কৰা আৰু ইণ্টাৰপ্ৰিট কৰা, ইভেন ষ্ট্ৰাইক ডাউন কৰাৰ, যদি এইটো ভায়োলেট কৰে লবিলাক তেতিয়া। তো ইয়াৰ পিছত আছে, ৰাইট টু এডুকেশ্যন became a fundamental right in which year? কোনটো বছৰ আছিলে? 2002। ৰাইট টু এডুকেশ্যন কি হৈছিলে? ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইট হৈছিলে। আৰু এইটো কিমান এমেণ্ডমেণ্ট আছিলে? 86th Amendment Act of 2002 inserted Article 21A, making education a fundamental right for children aged কিমান বছৰৰ? 6ৰ পৰা 14 লৈকে, 6ৰ পৰা 14 বছৰলৈকে। Who is the chairman of নীতি আয়োগ? নীতি আয়োগৰ চেয়াৰমেন কোনে হয়? প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে হয়। তো নীতি আয়োগৰ চেয়াৰমেন প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ হয়। By virtue of their office ex officio, the PM heads the নীতি আয়োগ, which replaces the planning commission. ইয়াৰ পিছত ad valorem tax is a tax based on, এইটো মানে কি হয়? এইটো যোনটো টেক্স আছে, ad valorem tax is a tax based the value of the goods, কিহৰ ওপৰত বেছ কৰি হয়? গুডছৰ ওপৰত বেছ কৰি হয়। It is a Latin phrase meaning according to value, where the tax amount is a percentage of the item's price. Next,
Which writ is issued by a higher court to a lower court to stop it from exceeding its jurisdiction? Into prohibition. Option number C. Literally meaning to forbid, it is issued to prevent an inferior court from doing something it is not legally authorized to do. The to forbid is issued to prevent করা an inferior court from doing something it is not legally authorized to do. Legally authorized করা নহয় কিবা এটা কৰিবলৈ. The term sovereign in the preamble means preamble প্ৰস্তাৱনাত sovereign মানে কি হয়? Sovereign মানে হল free from external control, মানে বেলেগে কন্ট্রোল কৰিব নোৱাৰে. It signifies that India is an independent state, চবে জানে India independent state হয়, and not a dependency or dominion of any other nation. বেলেগৰ ওপৰত dependency নহয় বা dominion নহয়. Yeah, next time is who was the first Chief Justice of the Gauhati High Court? Gauhati High Court of Chief Justice, first Chief Justice কোন আছিলে? Sir R.F. Lodge. Sir Ronald Francis Lodge was the first Chief Justice when the High Court of Assam was established in 1948. High Court of Assam বুলি আছে এতিয়া, বৰ্তমান কি বুলি জানো আমি? গুৱাহাটী High Court বুলি জানো. চাই লব এইটো. ইয়াৰ পিছত res ipsa loquitur is a legal maxim that means ইয়াৰ meaningটো কি হয়? That means the thing speaks for itself. কিবা এটা বস্তু যোনটো নিজৰ বিষয়ে কয়, ডিফাইন কৰে, যেনেকে আমি কি কওঁ self respectৰ কথা কয়, মানে self respectৰ কথা ক'ব লাগিলে কি হয়? নিজৰটো সদায় আগত আহে, সেনেকুৱা কথা. The thing speaks for itself. যোনটো নিজৰ কথা কয়. It is used in the law of torts. Law of tortত ইউজ কৰা হয় when the accident itself is enough evidence of negligence. When accident হৈছে, সেই accidentটোৱে যথেষ্ট হৈ যায় এভিডেন্সৰ কাৰণে, নেগলিজেন্স কৰিব নোৱাৰে. Which schedule of the constitution deals with the anti-defection law? কিমান schedule? 10th schedule হয়. 10th schedule. Added by the 52nd amendment in 1985, it provides for the disqualification of members on the ground of defection. Next, what is the retirement age of a Supreme Court judge? Supreme Court judgeৰ retirement কিমান হয়? 65 years. While High Court judgeৰ কিমান হয়? 62 হয়. Supreme Courtৰ কিমান হয়? 65 হয়. মানে এটা কোৱেশ্চনত আপোনালোকৰ দুটা কোৱেশ্চন ক্লিয়াৰ হৈ আছে. The age of voting was reduced from 21 to 18 years by which amendment? কোনটো amendment হিচাপত ভোট দিয়া যোনটো আমাৰ বয়স আছিল সেইটো 21 পৰা 18 কৰা হ'ল? কোনটো amendment? 61st amendment. The 61st Constitutional Amendment Act of 1988 lowered the voting age to increase youth participation. Youth participationৰ কাৰণে 1988ত 61st Constitutional Amendment হিচাপত কমাই দিয়া হ'ল, যাতে অতি সোনকালে মানুহে ভোট দিবলৈ এলিজিবল হৈ যায় আৰু. বাইগেমি ৰিফাৰ্ছ, বাইগেমি শব্দটো কি? বাই মানে দুটা, তো বাইগেমি ৰিফাৰ্ছ টু কি হয়? Marrying two people at the same time. Marrying two people at the same time. It is the act of entering into a marriage with one person while still legally married to another person. মানে you say it is act of entering into a marriage with one person while still legally married to another person. এজন লগত বিয়া হৈ আছে অলৰেডি আৰু কোনোবা এটাৰ লগত বিয়া পাতিব যায় আছে, কি ক'ব? বাইগেমি বুলি ক'ব, মানে সেম টাইমত আৰু. Who is the ex officio chairman of the Rajya Sabha? Rajya Sabhar ex officio কোন আছিলে? The vice president. According to the constitution, the vice president of India automatically holds the position of chairman of the Rajya Sabha. Next time is this: how a bailable offence is one in which য'ত কি কৰা হয়? A bail is a matter of right. Bailable offence মানে matter of right আছে, bail দিব লাগিব. In less serious crimes, য'ত ইমান serious crime কৰা নাই, তাত কি কৰিব লাগিব? Legal right আছে accuser, যোনে যাক মানে ৰিলিজ কৰা যাব, কিহৰ থ্ৰু দি? বেইলৰ থ্ৰু দি. কিছুমান কণ্ডিশ্যন আছে যিবিলাক আমি ফুলফিল কৰিব লাগিব.
The concept of liberty, equality, and fraternity is borrowed from French Revolution পৰা লোৱা হৈছে. These ideals were the slogans of the French. Frenchৰ slogan আছিলে and were adopted into our preamble. আৰু সেইবিলাক আমাৰ preambleত adopt কৰা হৈছে. Locus standi means মানে the right to be heard in court. কোৰ্টত শুনিবলৈ আমাৰ কি আছে right আছে. It refers to the ability of a party to demonstrate to the court a sufficient connection to the matter to the participate in the case. Next, which article of the Constitution gives the President the power to grant pardons? কোনটো হয় article? Article 72. These articles empower the President to grant pardons, reprise or remissions of punishment. Next, torts are mostly based on torts কিহৰ ওপৰত mostly based কৰা হয় judicial decisions ওপৰত যিবিলাক আছে common law আছে. Law of tort is uncodified in India and relies heavily on precedents set by judges in the first cases. The joint sitting of both houses of Parliament is presided over by the Speaker of Lok Sabha. The Speaker of Lok Sabha. While the President calls for a joint sitting, it is always the Speaker or Deputy Speaker who chairs the session. A session of Deputy Speaker or Speaker থাকিব লাগে. Which fundamental right is also available to non-citizens মানে foreigner কাৰণে কোনটো available হয় এইটো বহুত important হয় আহি থাকে মাজে মাজে তো কি হয় Article 21 is about protection of life and liberty also foreigner আছে non-citizens of India আছে. Most rights under Article 20, 21, 23, 25 etc. are available to all persons. Super কাৰণে হয় whether citizens or foreigners whereas other like art 19 are মানে Article 19 are exclusive to citizens. বেছি ভালকে আৰু তো এইখিনি আছিলে আজিৰ ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে লাইক কৰিব শ্বেয়াৰ কৰিব আৰু চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰিব নাপাহৰিব থেংক ইউ